Selâm aleykum, aqşamlar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Efirde daima olğanı künü Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma studiyada sizler içün Gülsum Halilova çalışa. Efirimizniñ daimiy musafiri ise Milliy Meclis reisi, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti ve Ukraina halq deputatı Refat ağa Çubarov. Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Hayırlı aqşamlar. Refat ağamız bugün sizlerniñ sualiñizge cevap berecek. Bundan da ğayrı, olıp keçken eñ aktual suallerni bugün muzakere etecekmiz. Efir, televizorlarıñıznıñ yanından ayırılmañız ve sualleriñizni de ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde bizlerge Yaza bilesiñiz, men ise olarnı seslendirecem. Sualleriñizni bekler ekende subetimizni başlaymız. Refat ağa, mına qarar, beklenilgen qarar endi qabul etildi ve bilgenimizge köre işğalci akimiyet Meclisni yasaq etti. Yani bu bu qararğa nasıl qıymet kesesiñiz? Şimdi baqıñız, siz kendiñiz söylediñiz ve gerçekten de beklediğimiz qarar qabul etildi. Amma birinciden bu qararnıñ etrafında qonuşayıq. Qarar em haqsız, em cinayetli bir qarardır. Haqsız degenimiz, çünki Rusiye orada bütün bu halqara qanunlara qarşı duşman olaraq gelip orada işgalci rolündedir. O sebepten haqsız. İşgalciler digerlerniñ toprağında qarar almağa aqları yoq. Cinayet qararı degenimiz, işte, bu bizim qırımtatar milletimize qarşı ve ille öyle bir zaman kelecek, nasıl bir 1944-deki sene Stalin tarafından alğan qararlar soñ cinayetli qararlar deyip tanılmış edi, aynı bu qarar da böyle cinayet qararı kibi tanılacaq, amma arada, ebet, 45 sene geçmeycek. Yaqın senelerde hepisi kendi cezasını alacaq. Bu endi qararlarına bile qıymet kesmesine. Amma bunı da añlatayım, ve arqadaşlarım bunı çoq yahşı añlaydırlar, biz quru bile oturıp da boş beklemedik bile qarar alınacağını. Tap on doquzıncı fevralde biz bütün meclis azalarını, Qırımtatar Milliy Meclis azalarını toplayıp, böyle toplantı keçirdik. Orada Bütün bu quru işkâcilere gitken meclis azalarından başqaları hepsi var edi. 23 meclis azası o zaman on doquzıncı fevralde böyle bir qarar almış edi. Eger Qırımda böyle bir durum kelse de ve Qırımda Qırımtatar Milliy Meclis kendi faaliyetini devam etmege çaresi olmasa, ne yapılacaq deyip böyle bir qarar alındı ve bu qararğa esaslanıp 26 aprel künü nasıl bu Aqmeçitteki işte bu işgalcilerin mahkemesi tarafından olar qabul etken qarar seslendirildiginden men burada Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq o 19 fevraldeki qabul etilgen Meclis qararına esaslanıp, burada bir emir imzaladım ve onı açıqladım. Şimdi bütün Qırımtatar Milliy Meclisin faaliyeti Kiyevden alıp barılacaq ve bu qararlarnı qabul etmesine ayrı böyle bir quruluş quruldı, Qırımtatar Milliy Meclis içinde. Burada Qırımtatar Milliy Meclis reisi, sayın liderimiz Mustafa Cemilev ve esas Ukrainadaki olğan yedi dene Qırımtatar Milliy Meclis azaları. İşte mana bu doquz kişi burada Meclisin bütün yönetimisini alıp baracaqlar ve soñ oradaki qabul etken bütün qararlar Qırımtatar Milliy Meclis reisin imzasınen açıqlanacaq ve buradaki qabul etken qararlarımız em orada, Qırımda olğan Qırımtatar Milliy Meclis azalarına, yerli meclis azalarına, Qurultayımızın delegelerine bu qararlar bildirilecek ve olar kendi faaliyetlerini bu qararların sıñırında alıp baracaqlar. Mına ya Qırımda qalğan meclis azalarını alsaq, eki yüzden ziyade işte Qurultay delegelerini alsaq, olar anda faaliyetleri toqtatılamı aslında, ne iş becerecekler? Ya da olar şimdi bir risk altındamı? Şimdi baqıñız, orada bu dört dane Qırımtatar Milliy Meclis. milletten kendi kendilerini ayırğan vetandaşlarımızı çete çekip alsaq, işte sekiz dene burada esas Ukrainada Qırımtatar Milliy Meclis azaları, orada da 21 dene meclis azası, 33 deneden, elbette, olar Qırımtatar Milliy Meclis azalarını olğanlarını kendi kendilerini bu vazifeden çıqmacaqlar. Çünki olar, işğalciler qarar aldılar, siz yoqsunız dediler. Biz kendi yaşayışımızda, em birinciden oradaki arqadaşlarımız kendi olğanlarını çoq yahşı bileler ve millet de onlar Qırımtatar Milliy Meclis azaları olğanını çoq bileler ve olar faaliyetlerini o şartlara köre becerdikleri qadar alıp baracaqlar. Elbette, meydanlara çıqıp köküslerine urmacaqlar, men Qırımtatar Milliy Meclis azası, Çünki öyle söylediklerini bazıları bekleyler, oları alıp aman hapiske bıraqabilirler. Çünki Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyeti toqtatılmadı quru degil de, Qırımtatar Milliy Meclis ekstremist bir teşkilât olğanını qabul ettiler olar ve olarıñ şimdi ne qadar qanunları pis olsa da, amma yerine ketirmege aqları, aqları degil, amma küçleri bar. O sebepten 250 dene yaqın yerli meclislerimiz bar. Oradaki insanlar da hepisi qırımtatar milleti tarafından seçim etildi, yaşağan yerlerinde. İnşallah, olar da çoqusı bizler burada alğan qararlarımıza köre kendilerin orada durumlarını, davrandıqlarını bu sıñırda alıp barırlar. Milliy areket toqtatılma, toqtanmaycaq, durdurılmaycaq. İnsanlarımız kendi işlerini alıp baracaqlar. Amma orada bazı yerlerde incelikler kerek olacaq. Men eminim, arqadaşlarımız bunı episi becerecekler. Ya siziñ tüşünceñizge köre, bu areketlernen mına rus rus akimiyeti digerlerine, insanlarğa ne köstermek istey? Mına anda siz aytasız da, Milliy Meclis azaları kelide olğanları kibi, elinden olğanı kibi faaliyetini kösterecekler. Ya olar endi risk altına tüşmeycekmi bular körse? Men kene de bunı söylemege isteyim. Baqıñız, insanlar davrandıqları vaqıt farqlı davrana bilirler. Bazıları ağızlarını susıp evlerinde oturırlar ve bir yere bir qoşulmazlar. Bu insanlarımız düşünsinler, eger kendilerini öyle alıp barsalar, milletimizniñ kelecegi ne ola bilir? Diger insanlarımız kendilerini orada qırımtatar milletin bir qısımı olaraq böyle em kendileri saqlayıp digerlerine duydurırlar ve em kendilerini, em toplumını böyle namusnı düşürgen adımlardan saqlarlar. İşte buların içinde birinci sırada Qırımtatar Milliy Meclis azaları oluşı kerek. Ya orada daa çoq yönelişler bar. Bu qan, oların böyle bu işğalcilerin qanunlarına köre bu işlerni alıp barmağa çare böyle oluna, çare oluna kibi kösterile. Misal içün, maarif meseleleri, misal içün, orada diger bu tarihnen, adetlerimiznen bağlı yönelişler, bularnı alıp barmağa kerek. Sağ oluñız, Refat ağa. Mına, bilemiz ki, Ukrainada, meselâ, Meclisniñ faaliyeti mına toqtatılğanı meselesine nasıl baqalar, ne aytalar? Belki de bir yardım olacaq. Mında köremiz ki, endi Meclis, siz aytasız ki, endi Meclisniñ faaliyeti Ukrainada tam olaraq devam etecek ve buna esaslanaraq Ukraina akimiyeti ne yapacaq, bir şey yapacaqmı asılında? Ve asılında bu qararğa nasıl qıymet kese? Ukraina akimiyeti yapacağını bu vaqtacaq yapmış edi soñki seneler, soñki sene içinde. Qırımtatar Milliy Meclisi Qırım yarımadanıñ tamırlı milletin, milleti, milletini temsil eten bir organ deyip böyle bir qarar alındı burada. Ondan başqa Kiyevde bizler bu kendimizniñ küçlerimizden ve bizi destek etken taraflarnıñ küçlerinden Biz burada genel merkezimizi ya da ofisimizi açtıq. Şimdi Ukraina devleti bütün ülkelerge ricada bulundı, Qırımtatar Milliy Meclisini Qırımda yasaqlamasına qarşı çıqsınlar. Ve bilesiñiz, yigirmi sekizinci aprel o kün New Yorkta Birleşmiş Milletlerniñ yanındaki bu Güvenlik Şuranıñ nevbetten tışarı toplantısı alıp barıldı. Aslı o toplantıya men de azırlanmış edim ve meni de davet ettiler oraya ve Ukraina devleti meni de Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq oraya registratsiyadan keçirdi. Ve men 29-na orada bu çıqışuvda, çıqışuva, kendi çıqışuvıma azırlanmıştım. Amma Güvenlik Şuranıñ bir azası, o da Kitay, olar 29-ndan 28-inde olsun dediler bu toplantı ve bir kün ögüne keçirdiler. Menim de 28-inde Almaniyada, Berlinde bir ay evelsi planlaştırılğan çoq önemli körüşüvlerim bar edi. Almaniya kantslerin yardımcılarınen, Bundestagın millet vekillerinen ve Almaniya Dışış bakanlığınen böyle bir sıra körüşüvlerim bar edi. O sebepten men Nyu Yorkqa varıp yetiştirmedim, amma oradaki Ukrainanıñ temsilcileri, Büyükelçi Yelçenko, Büyükelçi Pristayko, olar kerekli bütün cevaplarnı orada berdiler ve Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlanmaması ne qadar qırımtatarlarnen bağlı olğanını añlatmaya tırıştılar ve hepisi añladı, amma Rusiyeden başqa. Rusiye kene de orada çoq bile pis şekilinde em bu Donetsk, Luganskte olğan bütün kendi yapqanlarını aqlamaya tırıştı ve Qırımtatar Milliy Meclisini de yasaqladığını kendisiniñ, kendi devletiniñ iç işleri kibi köstermeye çalıştı. Doğru ayttıñız. Mına, biz de köremiz ki, müim olğan şey şimdi bu meseleni halqara teşkilâtlarğa, dünyağa duydurmaq. Zaten endi, endi er kes eşitti ve öz, işte, desteklerini bildirdiler. Yani Burada siziñ. quru işitti degil. Baqıñ, siz er, er yayında menden sorasıñız, ya ne yapacaqlar da, yarın nasıl olacaq da, yapqanları bu ulusaralar bağlantıları ya da ulusaralar çalışmaları böyle bir qararnen olmay. Bütün bu kelecekteki meseleni çezecek böyle qararlar yavaş-yavaş azırlana. Çünki bu bile diplomasiniñ şartları böyle. Şimdi bizim bu soñki o işğalcilerin qanun qararından soñ bizim yapqanlarımız, bütün ülkelerge ricalarımız bu yasaqlamalar ya da sanktsiyalar azlaşmasın degil de, Qırımtatar Milliy Meclisini Rusiye yasaqladığı sebebinden dünya tarafından Rusiyeye sanktsiyalar daa çoq çoqlaşsın ve derence bile alıp barılsın. Ve bazı ülkelerde biz buña destek körüyik. Ve Almaniyada men çalıştığım aynı bu temasta edi. Ebet, oradaki siyasetçiler şimdi maña bile söz bermediler, Qırımtatar Milliy Meclisini yasaqladığım içün biz yarın onı yapacaq, bunı yapacaq. Amma bütün bu Rusiye qırımtatarlara yapqan bu ağırlıqları Avropaya yapılğan ağırlıqların bir qısımı kibi orada çoq yahşı añlaylar. Bu Berlinde olğan işte işleriñiz aqqında biraz tafsilâtlıca tarif etiñiz. İşte kimnen körüştiñiz ve eñ müim mına nasıl sualler muzakere etildi anda? Birincide bu Almaniya kantsler Angela Angela Merkelin yaqın yardımcıları. Olarnen orada Qırımdaki bizim 14 dane hapiste olğan arqadaşlarımızın durumını añlatmaya biz azırlanıp bardıq oraya. Ve olar da bu Rusiyenen bağlantılar Almaniyanıñ olduğu vaqıt, olar da bu hapisten çıqarmasına ve azatlıq azat olğanlarına Almaniyanıñ burada çalıştıqlarını istedik. Ondan soñra, ebet, Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlandığınıñ etrafında muzakere yaptıq. Almaniya buña qatiden de qarşı. Aynı bizim körüşüvlerimizniñ neticesine Almaniyanıñ ükümetiniñ temsilcisi o künü de ayrı bir beyanat dağıttı ve Rusiye bunı yapqanına Almaniya iç bir vaqıt razı olmağanını ve aslı Almaniya Rusiye Qırımnı işğal ettiğini iç bir vaqıt tanımacağını bular daa bir kere de bildiler. Amma kene de söylemege isteyim ki, bizim oradaki bütün yapqanlarımızın maqsadı Almaniya bu Avropa Birligin em bile küçlü ülkeleri olaraq kendisi alıp barğan yasaqlamalarnı Rusiyege qarşı daa çoq zorlaştırdığını biz istedik. Bu sebepten Bundestagda orada Gernot Erler, bu Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtınen sorumlu olğan Dışış bakanlığı tarafından ve Bundestag tarafından sorumlu olğan Gernot Erlernen pek çoq açıq şekilde qonuştıq. Çünki biz onnen bile devamlı dialogdayız. Bir ay evelsi men onnen bu Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtın sessiyanıñ başında bir ayrı qonuştıq edik, bu OBSE. Ve şimdi bilesiñiz, yarım sene Almaniya OBSYede reislik reislik yapa da, ve onıñ içün burada Almaniyanıñ çoq bile önemli bir rolü bar. Ayrıca Dışış bakanlığınen qonuştıq, orada Ukrainanen sorumlu bölgedeki arqadaşlarnen böyle temaslar keçirdik. Ondan da başqa büyük bir tögerek masa keçirdik, bu ayrı bir tedbir. Oradaki Almaniyadaki siyasetnen bile oğraşqan institutlar bunı alıp bardılar. Açıq tögerek masa edi ve bilgili ekspertler, siyasetçiler keldiler. Rusiyeniñ büyükelçiliginden de orada bir kişi bar edi. Kendisini tanıştırmadı, amma Rusiyeden olğanını yahşı bileyik. Söylediklerimizni yazdı, çizdi, birisinen qonuşmayıp gitti. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Ve böyle bir sualim bar sizge. Belli olğanı kibi, yaqınlarda Remzi İlyasov Qırımda şimdi mına yañı qırımtatarlarnı temsil etecek bir organnı qurmaq peşinde. Yani, sizce, bunıñ kelecegi barmı, bu yañı yapacaq organlarnıñ ve asılında bu Meclisniñ yerine keçe bilemi? Şimdi bu eveldeki Meclis azası olğan Remzi İlyasov, Zaur Smirnov, olar başından ta bu 2014-nci seneniñ işte bu meni oradan yasaqlağan soñ, diger arqadaşlarımız baş sunmağan soñ, olar bu Qırımtatar Milliy Meclisini ve Qırımtatar Milliy Qurultayını böyle bir deñiştirmek içün planları bar edi, planlaştırmış aslı ediler ve 248 dane Qurultay delegelerinen hepisinen böyle ayrı-ayrı qonuşmağa işlerini başlamış ediler. Daa evelden Amma, azırlanğan. evet, bu 2014-te bunı başlamışlar. Nasıl olar bağlandılar bu işğalcilere? 2014-nci sentâbrden soñ bu işlerni başlamış ediler. İşte, Qırımtatar Milliy Meclis azalarınıñ içinden olar işte bu dört kişiden başqa bir dane kendilerine tarafdar tapmadılar. Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ 248 azasından bir 25-30 kişini işte biz düşünürük deyip bu alğa ketirdiler. Digerleri yoq, öyle olmaz dediler. Buraya Refat ağa kelsin, buraya Mustafa ağamız kelsin, burada bize Qurultay keçirmege çare bersinler de, biz orada bu meselelerni qonuşurıq deyip, böyle keskinden olarğa cevaplarını berdiler. Soñ bular bu planlardan tikaran bile susmış ediler, suvuqlandılar. İşte, Qırım birligi qurdılar, Qırım qurdılar, ya da bilmeyim, inkişafnı devam ete Eskender Belâlov. Şimdi olar böyle düşüneler allem, menimce, mana endi Meclisni yasaqlağan soñ, olar kendilerine bir yol açılğan kibi köreler de ve o künleri Remzi İlyasov bu seneniñ qışa gelincek biz böyle bir tedbir keçirip, qırımtatar milletini temsil etecek bir organ saylaya bilirik, deyip söyledi. Em de Qurultay Amma, çağıracaq amma eken. baqıñız, ne qadar bir taraftan em aynecilik, em bir taraftan bir qorqaqlıq. Meclis bile kelimesini qullanmadı, çünki Meclis yasaqlanmış kibi de olarnıñ, bu işğalcilerniñ qararlarına köre. O künleri baqsam, Eskender Bilâlov dedi, biz bu devletten razılıq alıp Qurultaynı toplacaq da ve Qurultayda qırımtatar milletini temsil etecek bir organ etrafında qonuşmaya bize kerek deyip böyle bir seslendirdi. Bu eveldeki bizim yanımızda olğan arqadaşlarımız bir incelikni mahsus em seslendirmeyler, em kendileri de bunı böyle açıqlamağa qorqalar. Şimdi sen Qurultay böyle toplasañ da, birinciden millet oña iç bir türlü fursat bermeycek, birisi birisini seçim etmeycek. Bu añlaşıldı. Amma olar bile insanları bazılarını toplayıp vazife veren kibi yapa bilirler. Toplarlar bir salonda, derler ki, mana bu Qurultay. Amma siz eger öyle de yapmış olsalar da, ya orada bu bütün bu bizim 1991-nci senede 26-ncı iyünde ekinci Qurultayımızı açtığımız vaqıt ve o künleri qabul etken deklarasyondaki bütün bu niyetlerimizi size bu işğalci devlet seslendirmeye verecekmi? Ebet, vermeycek. Çünki orada qırımtatar milletin Qırımda kendi devletçigini qurması aqqı bar. Qırımtatar milleti ve Qurultayın aslı qurulğan qurulğanınıñ maqsadı Qırımda qırımtatar milletin aqlarını tiklemek ve aqlarnıñ içinde birinciden işte orada devletçik qurması. Eger bu qırımtatar milletin em önemli niyetleri, arzuları. Onlar toplaycaq bu olmaycaq bilmeyim böyle bir qurultayın içine gidirilmeycek olsa, kime kerek o? İşte adamlar kendilerini işğalcilerin ögünde biz rehberlik yapmağa beceriyik, becerecek deyip işte öyle bir adımlar yapalar. Amma işğalciler de çoq yahşı bileler, ne Remzi İlyasov, ne Zaur Smirnov, ne Eskender Bilâlov milletin adından böyle da qonuşmaq içün becermediler ve becermeycekler. Ebet, yanlarında bir küçük az bir toplumlar ola, amma işğalciler olardan milletni kontrol etmege istediler, amma bular bunı iç becermeycekler, çünki bizim milletimiz iç bir vaqıt bir tarafından kontrol etilmez edi. Esas Qurultaydan da etilmez edi. Esas Qurultayımızın ve bugün devam eten Meclisimizin rolü, biz er vaqıt milletimizin bir parçası, bile ayırılmaycaq bir parçası kibik ve milletimiznen beraber çalışıp, o sebepten Meclisimiz ve Qurultayımızın o qadar milletimizin içinde büyük avtoritesi var. Amma Alla köstermesin, birisi çıqıp da men Meclisim, men Qurultayım deyip da işğalcilerin emirlerinen milleti bile bir sürü kibi baqacaq olsa, bizim millet oña kit bundan der. İnşallah, biz de öyle ümüt etemiz ki, bu işte organ kene de Meclisni, Meclisniñ yerine keçip olamaz, em de olmaz, dep tüşünemiz. Refat ağa, mına Qırımdan mında yazalar, em de ukrainliler yazalar ve rica eteler, işte bizge ne yapmalı dep rus ya da ukrain tilinde aytıñız, çünki repressiyalar çoqlaşa, mına Meclis qapatıldı, ne yapa, ne yapayıq dep soraylar. Bir nasiat beriñiz ukrain vatandaşlarına, Qırımda yaşağanlarda ricada bulunalar. Şimdi, evet, rus diline geçeceğim öyleyse. Действительно, последние события в Крыму демонстрируют то, что по мере дальнейшего подавления органов национального самоуправления крымскотатарского народа, по мере наращивания репрессий в отношении крымских татар, оккупанты обязательно расширяют свои репрессии по отношению к людям других национальностей. Для оккупантов российских в Крыму представляются для них очень опасными некоторые вот явления, которые присущи для каждого гражданского общества. Они не терпят людей, которые в организованный способ презентуют и представляют иную точку зрения. И единственным органом, который олицетворял отдельное мнение, противоположное мнению оккупантов, это был и остается Меджлис крымско-татарского народа. Меджлис крымско-татарского народа оккупантами воспринимается и справедливо воспринимается как орган, вокруг которого максимально объединены крымские татары. Их задача поэтому и максимально раздавить Меджлис крымско-татарского народа, обрушив на него и на его членов все репрессии. Но при этом оккупанты в одинаковой мере опасаются просто свободного слова. Они будут репрессировать и они будут дискриминировать тех людей, которые просто даже в разговоре друг с другом или в социальных сетях, или, может быть, в средствах массовой информации будут выражать другую точку зрения. Вот поэтому последние недели репрессии пошли и против журналистов, которые в Крыму живут. И эти журналисты разных национальностей. Вчера Николаю Семене, одному из наиболее авторитетных крымских журналистов, было предъявлено обвинение в совершении уголовного преступления в соответствии с законами Российской Федерации, выступающей оккупантом в отношении нашего Крыма. И у Николая, в общем, предстоит очень сложные времена. Мы должны максимально все ему помочь. Я думаю, что преследование Николая Семены и других журналистов, там и Заира Кадыров, которого уже один раз пытались похитить просто среди белого дня, там и Руслана Люманова, там есть и другие журналисты, я не хочу сейчас все фамилии называть, потому что мы их перепроверяем. Они могут рассчитывать на то, что мы здесь делаем все для того, чтобы весь мир не просто знал о том, что в них в отношении их репрессии, но весь мир попытался воздействовать на Российскую Федерацию, чтобы эти наши соседи, люди, живущие в Крыму, разных национальностей, избежали тех угроз, которые над ними нависли. Мы сегодня как раз уже несколько человек продумали различные сценарии по аналогии с теми, которые, скажем, были в России. Если вы помните, год назад была гражданка России на материковой Украине, которую хотели, она была матерью многодетной семьи, многих детей, и ее хотели судить за якобы шпионаж в пользу Украины, когда она в средствах массовой информации рассказала о передвижениях войск. Наши журналисты в Крыму, которые сегодня остаются, они только лишь своим вот присутствием, если они независимые люди, они уже этим опасны для оккупантов. Конечно, там есть и другие, которые называют себя журналистами. Некоторые из них сосредоточены в редакции телевизионного канала «Миллет». Это люди, которые без стыда и совести, в то время, когда ежедневно совершаются нападения на дома крымских татар, обыски, когда каждый день принимаются решения о продлении сроков незаконного содержания под стражей в отношении наших соотечественников, они ни слова об этом не говорят. Они просто показывают то, что им приказывает оккупационная власть. И все же, вот что делать сегодня народу в Крыму? Вот Курсит из Карасу-Базара пишет, что недоволен тем, что Ленур Ислямов говорит о 17 формах трусости народа. Мы не трусы, мы боимся что-то делать. Как нам быть? Давайте так, я сейчас стараюсь со своими коллегами, каким-то образом мы вот все обобщаем. Многие предложения, которые поступают в наш адрес, и особенно из Крыма, я хотел бы, и я об этом всегда говорю в ваших передачах, да, первое, все, кто сегодня живет в Крыму, они должны сделать все от них возможное, чтобы продолжать жить в Крыму. Все, кто сегодня живет в Крыму, они должны сделать невозможное, чтобы не впасть в панику, не прислуживать оккупантам, сохранять достоинство, не совершать самому и удерживать других от совершения поступков, за которые потом как минимум будет стыдно. А как иное, это может быть переступление через какие-то правовые нормы, чтобы потом не нести ответственность. Те люди, которые не просто пошли в услужение, но вместе с ними совершают преступления, они все известны. Они все фиксируются, и не только в Киеве. По отношению к ним уже, в общем-то, готовятся предстоящие процессы. Наши люди, наши, я здесь говорю, и крымские татары, и те люди, которые понимают, что Россия вторглась в Крым не для того, чтобы думать о благополучии тех людей, которые там живут, прикрываясь необходимостью защиты интересов русских, которые живут в Крыму, якобы неся добро крымским татарам и украинцам, на самом деле российская оккупационная власть туда привнесла такие методы управления сегодняшним российским обществом, она принесла это и в оккупированный ею Крым, когда ни один человек не может себя чувствовать в безопасности. Даже те, которые каждый день клянутся в любви этой России. У них в душе то, что, видимо, чувствовали предыдущее поколение где-то в тридцать седьмом году. Мы еще не знаем, чем закончится режим Путина. Я лично хотел бы, чтобы и русское общество, российское общество, и все соседи России избежали очень многих прогнозов в отношении того, куда Путин может привести Россию. Поэтому давайте я сегодня ограничусь одним только общим пожеланием. Сохраняйте честь, достоинство. Это очень тяжело, трудно. Попытайтесь найти такие формы содержания себя, своих семей, чтобы просто не предавать крымскую землю, крымско-татарский народ, соседей своих. Это время не будет таким бесконечным. Мы все вновь встретимся в Крыму, за исключением тех, которые туда пришли преступным путем, и тех преступников, которые начали служить пришедшим извне преступникам. Их не так много. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Men bellesem, işte, sizni eşitmek istegenler eşitkendir. Ve subetimizni devam etkende şunı aytmaq isteyim. E, mına qarar alındı, Meclis endi yasaq etildi. Em de köremiz ki, endi işğalciler, işte, Remzi İlyasov olaraq, yañı bir temsiliy organ yapmaq isteyler. Bunen de beraber şimdi Vatandaşlarımıznı, semerdeşlerimizni işğalciler, işte, teşkil etken Hıdırlez bayramına toplamaqtalar. Ya siz, siziñ tüşünceñizge köre, bu ne qadar effektiv Men burada da, öylese, daa rusça devam eteyim da, это очень, в общем-то, связано с предыдущим вашим вопросом. Я специально перехожу на русский язык. Когда мы начинали реализовывать идею всекрымского Хыдырлеза, наша главная задача была, чтобы крымские татары нашли такую форму, которая бы позволяла им максимально развивать, сохранять свою культуру, свои традиции, но при этом максимально быть открытым для крымского общества, чтобы все наши соседи нас больше понимали. И поэтому вот э, проведение ежегодных, э, ежегодно праздника Хыдырлез для нас было одним из, может быть, наших таких э, очень для нас э, очень важных мероприятий, которым мы все там в Крыму уделяли очень большое внимание. И вы помните, начиная с 2010 года, 2011 года Хыдырлез собирал 35-40 тысяч людей. И мы тогда максимально, это могут вспомнить даже те, которые, может быть, сейчас стоят по другую сторону баррикады. Мы это делали с властью крымской для того, чтобы максимально быть открытыми, хотя подавляющую часть расходов крымские татары брали на себя. И действительно этот Хыдырлез все больше и больше начинал э, преобразовываться в одну из изюминок э, Крыма. И действительно очень многие наши соседи неделями после Хыдырлеза говорили о том, что они побывали на крымско-татарском празднике. И особенно мы радовались, когда приезжали очень много детских коллективов. Я помню, как мы готовились к э, Хыдырлезу уже первые месяцы оккупации. Мы его готовили на 3 мая 2014 года. Я помню тогда одним из самых главных наших доводов, которыми мы э, пользовались внутри себя, у нас были большие тогда дискуссии, потому что уже оккупация началась, мы тогда э, в качестве главного довода и преобладающего в крымско-татарском социуме мы взяли тот довод, что мы должны показать. Мы не знали, насколько пойдет эта оккупация, насколько она будет долгой, в каких она формах будет проводиться. Но мы снова хотели показать и себе, и нашим соседям, что мы есть. Мы есть такими, какими мы все время и состоялись, и никто нас не сделает другими. И одним из главных тогда решений было, я думаю, что там в Крыму многие это помнят, что Хыдырлез тогда в 2014 году, 3 мая, должен был проводиться исключительно меджлисом крымско-татарского народа, без всякой российской символики, которая нами однозначно воспринимается как символика оккупантов. И мы этот э, Хыдырлез отменили за буквально 12 часов до его начала, поскольку получили сведения о том, что Мустафа ağa Джемилева, нашего лидера, не пустили в Крым. 2 числа он летел через 2 мая 2014 года, и принято было решение российской властью, чтобы его не пускать в Крым. И мы тогда сказали, что в условиях тогда, когда нашего лидера, одного человека, но это наш лидер, человек, который положил всю свою жизнь ради возвращения народа, не пускают в Крым, мы не будем даже в этих благих целях, чтобы сказать, что мы в Крыму есть, мы не будем проводить Хыдырлез, и мы его тогда не провели. А теперь позвольте, я еще раз зачитаю, я, наверное, это буду делать на каждой вашей передаче. Это те люди, которые сегодня находятся уже очень длительно, многие из них больше года, которые находятся в заключении, над которыми готовятся судебные расправы. Это Рефат Алимов, Арсен Джепаров, Руслан Зейтуллаев, Нури Примов, Рустем Ваитов, Ферат Сайфуллаев, Муеддин Аливапов, Эмир Усеин Куку, Энвер Бекиров, Муслим Алиев, Вадим Сирук. Это заместитель председателя Меджлиса крымскотатарского народа Ахтем Чийгоз. Это активисты Крымскотатарского национального движения Али Асанов и Мустафа Дегерменджи. Эти все люди совершенно без вины. Россия считает, что они виноваты. Они виноваты тем, что они крымские татары, они мусульмане. Они выступают территориальную целостность Украины, они выступили против вторжения вооруженных людей помимо нашей воли на нашу землю. И вот только что, что вы спрашивали, как вести себя людям в Крыму. Вот неужели после того, как эти люди, а у некоторых из них по трое, по четверо детей, они их годами не видят, и специально суды по продолжению им э, сроков задержания проводят виртуально через скайпы, чтобы они не видели детей, которых их жены приносят на судебное заседание. Вот каждый, кто пойдет на Хыдырлез в этой ситуации, угу. это значит, он переступает через этих 14 людей, через их детей, через их родных. И вот для того, чтобы ответить самому себе на вопрос, что я могу делать тогда, когда вокруг меня обложили оккупанты, вот сделай единственное, не участвуй в противном таком мерзком мероприятии, которое российская оккупационная власть попытается показать на весь мир – что в Крыму все хорошо. Тогда, когда эти наши люди сидят. А еще сотни людей, которые прошли через большие денежные штрафы. Когда еще будут продолжаться обыски и погромы крымсарских домов. Поэтому, если вы действительно хотите сохранить совесть, я ко всем отношусь с уважением. Даже тем, кто, может быть, отступился где-то в феврале э, или марте 2014 года и бегал с триколором. Пожалуйста, не предавайте своих соседей, не предавайте людей, которые сумели быть чуть-чуть смелее, чем вы. Поэтому будьте рядом, не присоединяйтесь к грязным уловкам властей. Хыдырлез, который сегодня они наметили, по-моему, на 3 мая, он должен пройти лишь так, как они его задумали. Правда, они его задумали тоже очень цинично. Сегодня мы обладаем приказами по школам, по отделам управлением исполнительной власти. Они силой туда будут приводить десятки тысяч людей. Они попытаются это сделать. Я зачитаю вопрос студента из Крымского инженерно-педагогического университета. А, Рефат ağa, что нам делать? Февзи Якубович заставляет идти на Хыдырлез оккупантов, угрожают проблемами на экзаменах. Я надеюсь, что Февзи ağa, если даже не смотрит, ему завтра передадут. Февзи ağa, мы все уже находимся в таком возрасте, когда мы должны думать о том, как о нас будут говорить люди, наши близкие, наши родные. Что будут говорить нашим детям, нашим родным тогда, когда нас не будет. Февзи ağa, не берите грех на душу. Вы лучше скажите своим студентам, что им надо брать пример вот с тех 14 человек, которых я зачитал. Это люди с совестью и с достоинством. Февзи ağa, не заставляйте людей быть другими, чем они есть. Февзи ağa, есть грех. Поэтому я надеюсь, что даже если ректор или другие будут следовать указаниям властей, и студенты КИПУ, и родители школьников найдут возможности для того, чтобы избежать присутствия на тех мероприятиях, которыми оккупационная власть хочет осветить свои преступления. Нельзя толкать детей идти смотреть публичную казнь. Этот Хыдырлез 2016 года – это своего рода приговорение к казни крымско-татарского народа через попытку показать обратное. Российская пропаганда это очень хорошо умеет делать. Российская пропаганда пытается показать всему миру о том, что нет лучшей демократии, чем, собственно, в Москве или Ленинграде, но там уже не осталось нормальных людей. Все мои знакомые, друзья, с которыми я учился в университете, знакомые, друзья моих знакомых, они уже все были вынуждены выехать из России. В России нечем дышать. И давайте не будем помогать. Я имею в виду, нет воздуха свободы. И поэтому давайте не будем помогать. Я обращаюсь к некоторым из наших соотечественников, в том числе Февзи ağa. Не будем помогать оккупантам совершать их преступления. Они уйдут первыми. А кто-то ведь останется из тех, кто им прислуживал. Подумайте об этом. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa. Subetimizni devam eter ekende, işte 18 mayıs da endi yaqınlaşa, Qırım tatarlarınıñ matem künü. Mına bu künnen bağlı nasıl tedbirler olacaq? Asılında Qırımdaki vatandaşlarımızğa ne yapmalı? Belki bir instruktsiya bere bilesiñizmi? Bir de bir aktsiyalar keçirilecekmi? Çünki insanlar yazalar, aytalar ki, biz azırmız bir şey yapmağa, tek aytıñız, ne yapayıq? Şimdi 26 aprelde aqşam, bu da Berlinge gitmezine gecesi Mustafa ağamız, men, Riza Şevkiyev arqadaşımız, burada yeni seçim etilgen başbaqan Groysmannen körüştik ve qonuşma, muzakere etken mevzularımızda 18 mayıs da bar edi. Dörtünci mayısta bir künde, mana şimdi bu eki-üç kün tatiller bitken soñ, ükümetniñ yanında böyle bir komisyon qurulacaq ve orada bizler azırlanğan planlarımız orada qabul etilecek. Menimce, bu mayısıñ yedi-sekizlerine biz bularnı hepisini, bu planlarımızı açıqlarıq ve seslendiririq. Şimdi daa qabul etile, muzakere etile bu planlarımız. Amma añlaşıldı ki, Kiyevde devletniñ tedbirleri keçirilecek. Menimce, ükümetniñ toplantısı ola bilir, matem toplantısı, rekviyem ola bilir. Lvovda, Hersonda, Zaporojye, Dnepropetrovsktaki oradaki cemiyetlerimiz bizlernen beraber azırlanalar. Qırımda bu on sekizinci mayıstaki matem tedbirlerini beraberlikte keçirmek içün bazı bizim bile noqtaların etrafında muzakere ettik ve bularnı da seslendiririk. Beraber olğanımızı isteyik da, duyğularımıznen bile olğanımızı. Misal içün, Saat on ekide bütün Ukrainada, Qırım da Ukrainanıñ içinde, işğal olsa da, bütün Ukrainada saat on ekide sükünet daqqası keçirilecek. Oradaki bütün arqadaşlarımıza Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlanğan sebebinden, ebette, bile beyanatlarnen ya arizalarnen oraya çıqmaya çareleri olmaycaq. Amma bütün yerli meclislerge bizim ricalarımız, her bir köylerde, qasabalarda ya da bölgelerde böyle hatıra taşlar bar, bazı yerlerde abideler bar. O yerlerde insanlarımız saat on ekiye orada kelsinler. Sükünet daqqalarını birlikte keçireyik. Biz burada, siz orada ve diger ülkelerde de bize qoşulacaqlar. On dörtünci mayısta Ankarada çoq böyle kişili, Çoq büyük bir matem mitingi keçirilecek ve diger ülkelerde de qonuştıq, Almaniyada, Hollandiyada arqadaşlarımız Rusiyeniñ sefaretiniñ ögüne işte bu qırımtatarlar olğanını bildirmek, qırımtatarlar bu 44-nci senesi yapqan cinayetni iç bir vaqıt afu etmeyceklerini bildirmek içün er bir yerde tedbirler alıp baracaq. Yedi-sekiz mayıslarda biz buları Bütün basınlarda çıqarırıq planlarımızı. Amma oradaki arqadaşlarımıza daa bir kere de rica eteyim, saat on eki, on sekizinci mayıs, sükünet daqqası. Arqadaşlarımıza yavaş-yavaş, yavaş-yavaş degil, açıq haber etiñiz. Sükünet daqqanı biz hatıra taşınıñ yanında keçirecek. Sükünet daqqanı biz camide keçirecek. Ya da köyümüzniñ merkez meydanında keçirecek. Ya da böyle bölgede bir abide bar, oraya kelecek. Bir şey yapmazlar olar. Çünki bu Hatıra künümiz. İnsanlarımız buraya da kelsinler. Amma, ebet, birisi bunı organize yapmaycaq. Onıñ içün daa bir kere de söyleyim, vosemnadtsatogo maya, dvenadtsat çasov, minuta skorbi po vsey Ukraine, i mı predlagaem vsem Krımu lüdyam, krımskim tataram, ih sosedyam, Kto soperejivayet vmeste s nami i kto nikto ne hotel bı, ştob kogda-to povtoryalis te katastrofı, kotorıye sluçilis v 1944 godu, vosemnadtsatogo maya, dvenadtsat çasov, vozle vseh pamyatnıh kamney jertvam deportatsii, vozle pamyatnikov, esli takih net v sele, to togda na tsentralnoy ploşadi ili v cami mı provodim minutu molçaniya i vozlagaem tuda tsvetı. Keçken meclis toplaşuvında böyle ğaye işte aytılğan edi ki, Qırım memuriy sıñırında bu neytral zonada toplaşmaq daa aktualmi? Şimdi biz bunı ayrı baqtıq. Herson bölgesinde yapacaq tedbirlerimiz daa soñki noqtaları baqıla. Ebet, orada yapılacaq. Şimdi men dedim ki, bularnı biz episini açıqlacaq. Yedi-sekiz mayısta biz bularnı episini açıqlarıq. Şimdi men bile genel olaraq söylerim. İşte, Geniçesk bölgesinde, Herson vilâyetinde, orada sabadan arqadaşlarımız, işte, Qırımda yapılğan kibi bu camilerde ya da hatıra taşlarınıñ yanında tedbirler keçirecekler, dualar alıp baracaqlar. Ondan soñ Geniçeskke kelecekler. Geniçeskte bir oradaki bütün sakinlernen beraber miting olacaq. Ondan soñ arabalarnen, bayraqlarnen Çonğara gidecekler. Çonğarda bu tedbirler devam etecek. Nasıl devam etecek, nasıl şekilde, biz oları daa açıqlarıq. Elbette, orada, menimce, çoq insanlarımız toplanacaqlar. Oraya Hersondan da kelecekler, Zaporojyeden de kelecekler, o vilâyetlerden. Orada bir-eki biñ insanlarımız toplana bilir. Orada biz kendimizi Qırıma duyduracaq. Amma, elbette, episi qanun boyunca alıp barılacaq. Orada askerler bar, orada sıñırlar quruldı, biz oları iç bozmacaq, amma biz orada toplanacaq. Qırımnıñ qapısınıñ yanında, o qapılar ille yaqın zamanlarda yıqılacaq, yıqtıracaq biz oları. Onıñ içün qapısınıñ yanında biz uracaq da deycek ki, ey, işğalciler, yavaş-yavaş endi kendi eviñize azırlanıñız. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa. Efirimiz soñuna kele ve men soñki böyle Ukraina vatandaşı yaza: Спасибо вам большое, сейчас мы с моей семьей понимаем, что крымские татары это сокровище Украины. Dep yazalar ve soñ olaraq endi efirimiz yekünlene, belkim de bir aytmaq istegeniñiz şeyiñiz bar edi, buyurıñız. Şimdi men Demrere bu on dörden arqadaşlarımıznıñ soyadlarını oqudım. Daa bir kere de belki oqumam, amma bunı söylemege isteyim ki, bu soñki künlerde tünevin Bu mahkemeler devam ettiler, Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermencige, olarğa bu yasaqlamasını da devam ettiler. Ahtem Çiygozda 22 nci mayısacek, Ali Asanov sekizinci avgustacek, Mustafa Degermenci 31 nci iyülecek. Bu diger arqadaşlarımız da daa qapalı bayağı olacaqlar. Oradaki bütün arqadaşlarımız rica etem, O köydeşler ya da oradaki bölgede yaşayanları beklemeñiz, orada meclis azaları qurıp insanların evlerine keldiğinde kendileriñiz de varıñız. Er bir baqıñız, ne qadar orada insanlarımız menim durumım ağır dedikleri vaqıt, amma onı bilsinler ki, daa ağır durumda olğan dindaşlarımız ya vetandaşlarımız barlar. Bu insanların qorantalarını hepisi varıp bile baqsın, yardımcı olsunlar, bir-birlerimizi destek eteyik. Ve evelden söylediğim kibi, böyle qaramanlarımızın evlerine vardığımız vaqıt, digerlerini, varıp işgalcilere sarılğanlarını, bu bizim qaramanlarımıza qarşı çalışqanlarını, olarnı bütün cemaat tedbirlerinden çıqarsınlar. Remzi İlyasov, Zaur Smirnov, Ruslan Balbek ve Teyfuk Gafarov ve olar iç bir cemaatın tedbirine bile kelmege qorqsınlar ve cemaat oları çıqarsın. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Men ise efirimni yekünler ekende bir qaç suallerge diqqatıñıznı, vatandaşlarımız, ayırmaq isteyim. Sual, Tarihımızda nasıl imtianlar oldı ki, qırımtatar halqı keçip olamadı? Cevap, Episinden keçti, episini yendi. Sual, Ne qadar padişalar, ne qadar zalımlar bizlerni yıqmaq istedi? Yıqıp oldımı? Cevap, Olamadı, yıqıp olmazdı. Şu faniy dünyada ne qadar diktatorlar, ne qadar bizni yoq etmek istegenler padişalar kelip keçti. Olar endi yoq, biz ise barmız. Şimdi de birlikte keliñiz bu duşmannı fet eteyik. Bellemesinler ki, bizni şimdi işbu areketlernen qorqutmaq mümkün. Qorqu degen şey milletimizde çoqtan öldi. Qırımtatar halqı rus duşmannıñ közünde tirelgen, keder etken bir çöptir. Bugün olarğa boynun etmek degil de, dünyanıñ qaç buçaq olğanını köstermek kerek. Sen olmasañ, aziz halqım, kim eşitir Vatan degen sesimni? Sen olmasañ, men ölgen soñ, kim qorçalar neslimi? Sen olmasañ, ne tañ atar, ne ay doğar dünyada? Sen olmasañ, ne Vatan bar, ne ana bar, ne baba. İlerideki yayınlarımızda körüşkence.